Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at napumata ka tayo. Ramang tayo may kararagan, ti panagkasangay ni Blessed na Biyernes. Katapsat rambakan tayo, ti panangilagip ni Santa Ines, may sa Birhen ken Martir. Inted na ti biyag na, iti Diyos, tapno maidaydayaw tinagan na. Surutan tayo ti kinadalos, ti kinamanagtalag iti Diyos, kadaan kinapakumbaba. Tapno nga maikaritay ang makirano iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida. Sikaan na ibaon na paimbagem dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabait na kami apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararat tayo. Man nakabalin katag nanayon a Diyos. Dagiti ibilang tilubong analapit isudamet ti piliyem tapno pabainam ti bilag anaindagaan. Ipaay mo kadi, tada kami amang ilagip ti isitsarek ni Santa Ines iti agnanayon a Gloria. At talinaet kami iti sidong ti pamati nga impaduyakyat na. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiyak ken magipagari ken ta iti timpuyog ti Espiritu Santo Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Maibasa na adaw ti muna libro ni Samuel. Kinuna ni David kini Saul. Natanok nga ari awan kumati agbuteng idaytoy a Filistiyo. Siyak ti mapan makirangit ken kuana. Saan insungbat ni Saul? Di mo kabailan ti magirangit ken kuana. Ubing kapaylaeng idintong soldadon manipot kinaagtutubo na. Ti Apo tinangisalakan kanya kadagitilyon ken uso. Ti mangisalakan met kanya ikidaytoy a Filistiyo. Nukas tang arod kinuna ni Saul. Ingka ket sapay kuma adaken ka iti Apo. Innala na ti sarukod na ngagpaspastor. Pimidot iti lima analinis na bato. Iti waig sa naingkarga iti supot na. Insagana na iti palatibong na ket napan na sinangon ni Goliat. Sinabat ni Goliat ni David. Magmag na iti samo na iti paraawit iti kalasag na. Intuloy ti Filistiyo ti Masidek ket idi makita na anaimbag ni David. Napalalo ti panangumsina ken kuana. Agsipot ti tamay salaeng nga ubing nga nagwapo ken nataer nga ubing kinuna ni David. May saak aya nga aso kasarukot ti panakirangit mo kanya. Ket kinlunod na ni David itinagan dagiti di Diyosen na.
Ala, umasideg ka. Inkarit na ken ni David. Ket ipakankot, ibangkay mo kadagiti tumatayab ken ayo. Umay ka makirangit kanyak, asi kakampilan, si gagayang ken si pipika. Insungbat ni David, ngem sangwen ka itinagan iti apo ang manakabalin amin a Diyos, ti armada ti Israel a kinarit mo. Itamet nga aldaw, yawat na ka ni apo ti panakabalin ko, patayen ka, utulan ka ket kalpasan na, ipakan ko kadagiti tumatayab ken ayop, ti bangkay dagiti soldado a Filisteo. Mamuan to tintero a pagilyan, nga adda ti Dios iti Israel ket makitan to dagiti amin nga maumong, at ito iti di na masapol ti kampilan wenno gayam a pangisalakan kadagiti tattao na. Agbaligi ti apo iti gubat ket yawat na kayto amin ti panakabalin mi. Nagturong ni Goliath itiyan ni David. Nagturong ni Goliath itiyan ni David. Si papardas ni David ang nagtaray ang makirangit ken kuana. Tinaot na tisupot na ket nangirwar ti may sa abato nga impalatibong na ken ni Goliath. Napuntaan timuging ni Goliath ket naburak ti banga-banga na. Napaklet iti daga. Pinarmek ni David ni Goliath babain ti palatibong ken may sa abato. Awan ti kabilan na anang parmek ni Goliath. Nagtaray ang napantayan ni Goliath ket nagtakder iti bangkay na. Inasot na ti kampilan ni Goliath ket pinutulan na. Nagtartaray dagiti Filisteo idi nakita da anatayen ti maingil da. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Madaydayaw ti Apo amang salaknib kanya. Madaydayaw ti Apo amang salaknib kanya. Madaydayaw ti Apo amang salaknib kanya. Ti panakibakal sansana yen na ket isagana na ama ti gubat. Madaydayaw ti Apo amang salaknib kanya. Isutik salaknib ken sariket-ket ko, isalinong ken salakan ko. Isuti na telget akamang ko, ken mang parmek karekinasyon na kabosor ko. Madaydayaw ti Apo amang salaknib kanya. Hantaan kang to, o Diyos, iti baro akanta, adanggayan ti arpa sangapulo ti kwerdas na. Taragiti ar-ari pagbaligyan ket ni David nga di pen mo ispalem. Madaydayaw ti Apo amang salakniban na. Ikatemmet ibalami, sisasagana kang madume, hintayami ni kanta. Hallelujah, hallelujah. Hintayami ni kanta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti Apo at na kumakada kayo. Ipan na kay waradawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Itinaminsan nga ipapanmanen ni Jesus iti sinaguga at dalalaki sa jay aparilitiko ti maysa nga ima na. Adda tattao nga nang palpaliw ken Jesus nang paimbagan na ti lalaki iti aldaw ti panaginan na tapno adda pang pabasulan da ken kuana. Umay ka dito'y sango, kinuna ni Jesus iti lalaki. Ket sinaludsod na kadagiti tattao, anya ti ipalubos ti linteg. Nga aramidan kayo iti aldaw ti panaginana. Tumulong wenno mangranggas. At mangispal iti tao wenno mangpatay. Ngem nagulimet da. Si pupungtot ni Jesus ang nangiwaras ti panagkita na kadakwada.
Nupay kasta, inay-ay na ida, gaputi kinatangken ti ulo da. Unnatem ta imam, kinunana iti lalaki. Inunnat ti lalaki ti ima na ket immimbag. Karimwar dagiti pariseyo iti sinaguga. Nakiumanda adagos kadagiti pasurot ni Herodes. Nagtutulagan da no kasano ti panangpapatay da ken ni Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kunana rito'y ni Apo Jesus. Si pupungtot nga nangkita kadakwada gapot ti katangken ti ulo da. Taapaya napatpatid kadakwada di aldaw ti panaginana ngam di jay panagayat iti tao. Linted against ayat. Yan. Kada duma, ato na kita sursurutan tayo nga linted ngam kurang iti panakaipaay na nga ayat iso nga natangken ti ulo. Iti umuna nga maibasa ni Gulayat, dakkel man natigubat, nabilag, ngam inabaklaan ni David nga nagbasit nga ubing, nga barito, babaan ti palatibo, ngam anya ti kunana, Diyos ti mangtulong kanya. Kano dagduma ngamin, kastoy tayo, aglablaban, DJ bilag tayo nga tao, bilag ti tao, kabaulan ti tao, hindi jay pamati kini Apo Diyos. Iso nga agkaraabak tayo dagduma, tahan tayo maibiyat di pamati nga naunag kenkwana, iso nga noon dagduma, maabak, taapaya, taltalkan tayo ti bilag ti tao, ni Gulayat ka, natalag ata, adun atin napatay na dato yan. Natigubat na ipasangod ang Gulayat na natin, sigurado nga mga bakdan. Iso nga natalit, iti kabailan na. Pero dagduma, agka tendency tayo nga tao nga kasya. Nataltalit tayo, iti kabailan tayo, nataltalit tayo, iti bilag ti tao, ngam iti grasya ni Apo Diyos. Iso nga dagduma, ti apadurok tayo, mga abak tayo, but actually, haan, maabak tayo. Kaapaya, kung urang na talit kini Apo Diyos, or kainaldaw ka ta simbaan, or no trabaho ka ti simbaan, or pati ka, nakurang na talit tayo kini Apo Diyos na tumati, amo tayo, mga abak tayo, ngam actually, maabak tayo. Kasama na, Gulayat kay David Garod, no, panirigan tayo, pangayarigan tayo, nagbilag, ngam, haan nga nagbalin di bilag ti tao, haan nga nagbalin di na training nga tao, haan nga nagbalin di bilag ti tao, kaya mo na nga inaramid ni David, ni Apo Diyos. Kayang na ni Apo Diyos itibiyat tayo ngamin, daya ti salutsot. Ayan na ni Apo Diyos itibiyat tayo ngamin. Baka very technical ti relasyon tayo kini Apo Diyos. Kala kumapadi ka, nagtrabaho ka, at serserbi ka, gaputa padi ka. Nang di jay unag ti pamati, narabaw. Ada akong mo ti simbaan. Wala mo balindeta, nasayaan. Nang baka trabaho mo dyan kubraan tayo, ngam adayo di jay relasyon kini Apo Diyos. Pamati kini Apo Diyos, nakaad-adayo. Baka ipagarot tayo mga inaldaw tayo simbaan, inaldaw tayo at kakararagan ka na unagan taan. Nagagduma ka, very technical. So, anya ti masapol nga aramidan dito, anya ti masapol nga mabalintay ko mga pagkarit. Grasya laan ni Apo Diyos. Ang kalatat na kuma. Kapaya kakararag tayo. Dumawat ni grasya na, dumawat ni bendisyon na. Actually, nabendisyonan tayo. Hantay nagkarkararagla, dapat na dumawdawat na ti grasya na kinaagpaiso na para buran tayo. Amo yun di pakasubukam no kasano karabaw ti pamati ti tao. No sinubok na di biyag mo, no haan nga naunad di relasyon mo kini Apo Isus, ka nag-give up kan, nakarabrabaw nga pamati. Awan pakakitaan nga pamati. Norete at dalabas ininik ka na kati problema ka, nagpabasol ka sa bali, nagpabasol ka ti tao, ti pagarok mo ka, tao ti atin aramid na gito. Ito tatluma, puspuspusin na ka ni Apo Jesus, puspuspusin na ka ti Diyos, takitaan na nukas ano katigkad na iti pamati tayo. Kaya di pa kapabakan tayo nga nadaduma nga kanayon. No, daduma ka maguyguyon tayo, kadagiti awis ti lubo, nagdagiti awis ti lubo nga mabalin tayo nga pakaabakan.
Dahil nagado ti awis ti lubong nga ipagarup tayo kay iso mga abak. Now actually iso ti maabak. Uri mo dahil ti Ebanghelyo ni. Nga po Isos pinaimbag na ti paralitiko ti ima na. Ngam dagiti tattao ti aglawlaw na haanda na apresyar di ayat ni Apo Isos iti paralitiko. Ti kinita namanen dayjay gapo taal daw ti panaginana technical. Technical, di manen. Naabak naman taapaya ti pagarup da kaslaman di Ebanghelyo di Kalmanen ti kunan ni Apo Isos na aramid dagiti linteg para iti tao haan nga naaramid ti linteg hangan aramid ti tao para iti linteg nga to ati panagayat ti tao adamay sa nga duwa nga pati hanga kaawatan di Paris president di assistant pinagkaririda dahil po hanga sumurot ti programa di assistant ganis hindi di obispo iti napanda nga duwa na inayapan na ida kunana nasirip di obispo niya ti kunana napatpatet ti padi ngam no anyaman a klase ti programa which is basic dayjay kasi makanya tayo anyaman nga sursurutan tayo anyaman nga alagaden tayo pinapatet ko pailaan di panagayat iti kapsat daputa agtaltalot tayo kini Apo Dios ngam no masingitan daytoy anya dagiti makasingit naglakat ti isa ti demonyo gura angsit upay kasi hope namnama virtue dayta no awanan ti no iselsil na kanya tayo ti panakaupayan so nga year of hope no iselsil na kanya tayo ti panakaupay so dayjay maabak tayo kaya na nga sa uwan narbaw pailaan ti pamati tayo kini Apo Dios gani David kita inyo nagbaba nga pamaay nagbasitan nga ubing barito ngam inabak na ti kadadakkelan nga man na ti gubat apaya haan nga di bukod na nga power haan nga di bukod na nga sigla haan nga di training na no di itinagan ti Dios pero dagduma na di ti kangarunaan nga maliplipatan tayo araramidon tayo dagiti banbanag nga para kanya tayo para ti tao no dagduma tayo nga aramidon tayo dapat dabilag ti Dios dapat at trabaho ti Diyos. Iso nga tumamanat tayo. At trabaho ti Diyos ka tayo. Dahil ko mati pampanunod tayo, dahil ko mati imula tayo, iti panunod tayo. At kalkaliklat tayo ti Diyos. Nabilbilag at ti Diyos ng dagiti plano tayo. Nabilbilag at ti Diyos ng ti plano ti tao. Panat dato. Kumararag tayo, kakapsatat nga na tayo, kenda giti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. At may paayo pa kay dayawan, ken pakailariaan tinagan na, ken tastamet at pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasampan ni Iglesia na. Dawatin mi Apo, tay paay mo kuma, amasansan kami, kat makapudno kami amakiranod, kadagitoy a misteryo. Tangamin tunggal maaramid dahil ti sakripisyo, maipaay dagiti bunga ti panakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Iti apo at napuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Putnoon ay may karigat rumben anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos. Tas ikaga po itaayat mo pinarsuam ti tao, ita kinalinteg mo dinusam ti tao. Ita kaasim insalakan mo gapuken Kristo nga apo mi. Kat gapuken kuana, daydayawin dagiti angheles na dayag mo. Agrokbab ken ka dagiti dominasyones. Agpigargar iti saklang mo dagiti potestades, dagiti langit ken tinailangitan a virtudes. Agraman dagiti nagasat a serapines. Agdadanggay da amangitantan ken ka. Iso dawatin mi nga palubos mo kuma. Nga itimpuyog mi met tinapakurang atimat migat kunami adi agsarday. Santo Santo Riyaku, a Diyos nagigiyangin na Pasko, ilangit kang kaganap mo, dahil di pa kaya dawatin mi nga rot, ipaay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan. Kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti pagina tapno agtutuok nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, kada ito'y tibagi, isa mayawat to a maipaay kada kayo. Tas tamet akalpasan day di pa ng rabiida nangalay iti kalis, nagyaman manin ken ka. Sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tada ito'y ti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon at ulan. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramitan yo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babay ti Diyos mo, kanin ka panapungat, kinakamin salatan, si kanananukot, isang iti ngarot panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag kan ti kalis ti panakaisalatan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di tibagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayon kayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pam pay apo dagiti kakapsat mi apimusayan, asi inanamat ipanagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kat ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay tirupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo.
Isuda anak kapudno anak serbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada. Amang itantanok ken magidaydayo ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyok ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, nagdas sa dilangit, Madaydayaw kumatinakan mo. Dumday kumati pagkayam, matungkal kumati nakem mo, ito'y nag-aakas sa dilangit. Itdal kadakan gandang ito'y, ikanan mi, ipatinayon handa. Pakawanan na kiti basur niya kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasur kadakan mi. Di na kamat baybayan, manlukot isuliso. Dawatin mi kan kaapo, tay salatan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi. Itnam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaan mi. Ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga agapo kanya tikad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti padayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo ti kapya. Sa mga ikat, kadakibas baso, asyan na kami. Kordero di Diyos sa mga ikat, kadakibas baso, asyan na kami. Kordero di Diyos sa mga ikat, kadakibas baso, kadakibas baso, At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa magikat kariti basbasol ti lubok, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karino, may katanya, nanti may saray sa kumakain bagtuntoy kararo. Ibilin ko, ikas panagayat ko, para kayo, ikatan kan na ayat na ipakita kita. Isang panangitid na tibiyag na para kadagiti
Apo ibuuray mo kat kadakam ti Espiritu ti ayat mo, tapno da kami apinakan mo iti maymay sa tinapay, sangsang kamay sa akang kumamed iti panagserbi mi kan ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari kan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Pagyamanan tayo daytoy nga pamilya nga nang kasangpay kada tayo iti daytoy nga misa daytoy nga sisa. Iapo at dako makata kayo. Petisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Dalpasen ti na santo na misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.